Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra! Tipra Motha! Tini oro bwswk voter rok oro phaikha? 238 family, 725 poribar, 725 voter. Tini mo Dumakari je bazaro mo village committee ni no jotto prakton chairman, joto bodolni IPFT ni, agi CPIM ni, jotto borok tini oro phaiwi Bubagrano mwkhang swng rinani bagwi borok Tipra Mothao borok tini oro join khaikha. Mot poribar wngkha 238, voter wngkha 725. Bo bodolni yakarwi phaimani bo? Borok to oro je nung mankha mainly khe IPFT. IPFT ni hoiteno borok tini oro o borok yakarwi Tipra Motha hapkha, ebong agini kwcham jara CPIM tongnai borok bo boni mo bodolni yakarwi tini oro hapwi phaikha. Je tini nwng phaimani, bo bodolni yakarwi phaimani nwng? Chwng to oro bo 2006 ni chwng chairman, 2011 jora chairman chwng, hwnkhe abo chini poribote tabuk je sorkar phainai, borok wngkha khub wngkha durniti, tai samung khaiya, kunu samung nukjakya, abono chwng hamjakya, chwng chajakya wngwi, hamjakya wngwi chwng borok bai chwng tongliya hwnwi chwng ekdom kha bwtharwi chwng Bubagra bai baksa chwng tongsinai bo oro baksa chasinai hwnwi chwng joto pal dol khai juk khai chwng nokholakya o village ni. Nongni je o kami o bwswk voter rok tong? Chini oro voter 900 ni upor tongo. 900 ni upor tongo, ang thik sasung male to 900 ni upor no voter tongo. O voter o pura jottono IPFT bo kwrwi kha, CPM bo kwrwi, jotono Bubagra ni rogi mano, bupra phaibai, bupra phaibai kha. Nwng o bodol phaile nwng tamo hwnwi sai mankha? Bwna hai kha rok ma tongkha nwng? O bodolo phai mankha chwng dol kheno kuthum laiwi chwng achuk lai salaikha, Bubagra no chwng last pora je chwng Bubagra bai thangya chwng tai o Tripura hano chwng tai rokha khai maliya, o Tripura hano chwng tai phirogwi maliya, aptwi chwng kha bwtha sugwi no saiman sugwi no chwng joto para molai chwng IPFT, CPIM, onyono party chwng achuk lai salai chwng oro bo tini raja bai baksa no chwng tongsinai, raja bai baksa no chwng tong khlai sinai hinwi chwng oro bo jotono juk khai phailaikha. Sinimung kisa rwgradi. Ani ang khai, ani para khai Dumrakari dagni no, Daikhola, ani bumung hwnkhe Gobindo Debbarma, tei ani babuni bumung hwnkhe Joy Kumar Debbarma, hwnkhe.